Shima sydd â chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am mi yn y fideo hwn. Mae'r hyn yn fideo yn y fath o'r darganfod profiad, sef dwi ddim yn sicr os dwi'n mynd i gyflawni fy'r amgen ar y dechreuad o'r fideo, ond dwi'n mynd i amgeisio i wneud hyn, ac felly fan yma dwi'n mynd i amgeisio i gyhoeddi pecyn NPM. Yn gyntaf, beth ydy'r NPM? Wel, ar ochr de, rydyn ar yr wefan swyddogaeth o'r NPM, ac yn syml iawn, mae'n rheolwr pecyn ar gyfer yr llyfrgelloedd yn yr iaith rhaglenni JavaScript ar gyfer Node.js. Felly, os ydyn ni eisiau i adeiladu rhyw fath o'r app sydd yn defnyddio'r iaith JavaScript, ac os ydyn ni'n eisiau i defnyddio y llyfrgelloedd sydd yn gydweithredol gyda'r iaith JavaScript sydd eu hunain wedi ei ysgrifenwyd yn y iaith JavaScript, wel, ydyn ni'n gallu defnyddio yr NPM, yr rheolwr pecyn Node.js, os rydyn yn rhedeg yr app imion yn yr amgylchiad o'r Node.js, sydd yn aberperiant ar gyfer yr appiau ysgrifenwyd yn yr iaith JavaScript. Felly, yn atrych na dim ond yn defnyddio ac yn llawrytho'r y llyfrgelloedd JavaScript oddi wrth yr cadwrfa NPM, ydyn ni'n gallu ysgrifennu pecynau greiddiol ac yn ei uwchlwytho ac yn cyd-ymroi i'r cadwrfa ar gyfer NPM. Felly, ydyn ni'n gallu cyfrannu ein codiau tarddiad gyda'r eraill hefyd. Enghraifft, ar yr cadwrfa fan yma ar gyfer NPM, os ydyn ni yn archwilio ar gyfer yr eddyliau perthnasol i'r gair Welsh neu Cymraeg, mae 12 ohonynt wedi ei darganfywyd fel hyn. Felly, enghraifft, os ydyn yn morllio i'r eddyl yma sydd yn galw lliw, mae'r eddyl hyn yn ei ysgrifenwyd yn yr iaith o TypeScript sydd yn tafodiaeth o JavaScript. Ac os ydyn eisiau i llawrytho ac i defnyddio yr llyfrgell yma, ydyn ni'n gallu mewnbynnu a gorchymyn NPM gwacle, lysren i gwacle lliw, ac fe fydda hyn yn llawrytho ac yn sefydlu y llyfrgell union yn eich eddyl cyfredol. Os ydyn ni eisiau i gael mwy o gwybodaeth ynglyn â fe, ydyn ni'n gallu clicio ar yr cysylltiad fan yma, fel hyn. A dyma'r dudalen gwybodaeth ynglyn â'r eddyl ar yr wefan github.com. Ac mae'r hyn yn meddolyn nod ar gyfer yr creiad o llinellau sydd yn defnyddio codiau lliw yn yr ffurfiadaeth ANSI, ac rydyn ni'n gallu alysgrifio yr cod fan yma i mewn i'r tociad fwrdd trwy clicio ar y botwm fan yma. Nawr, os ydyn ni'n mynd yn ôl i'r wefan ar gyfer NPM, sef npmjs.com, ydyn ni'n gallu yn torchi i lawr i'r botwm fan yma i brofi ar y sipyn rhedeg fan yma. Nawr, os ydyn yn lido yr cod wedi ei alysgrifiad i mewn i'r tociad fwrdd, fel hyn, ac wedyn pwyso ar yr botwm i rhedeg. A dyna ni, dyma'r archbyniad o swyddogaeth neu ffwythiant
yn y llyfrgell yma. Os rydyn ni'n edrych ar y arbenniadau, mae'r hyn yn edrych fel yr codiau lliw ar gyfer y terfynell ANSI oedd wedi ei defnyddiwyd yn yr 1980au a'r 90au. Mae'r erthygl fan yma yn esbonio yr codau hyn fan yma. Enghraifft, os rydyn yn cymharu y cod ar gyfer y lliw coch, mae'r hyn yn dydym 1B ac o'r petrol confach 31M ac yn ôl ar yr syrpyn rhedeg, mae'r hyn ar gyfer yr lliw coch fan yma yn dydym 1B ac o'r petrol confach 31, felly mae'r hyn yr un beth fel oedd wrth yr erthyglau neu'r erthygl ar gyfer yr lliwiau ar yr hen terfynell ANSI Unix. Felly, yn yr un fodd, fel y person fan yma, rydyn yn gallu cofrestru am rad ac am ddim, ac yn rydyn yn gallu uwchlwytho ein llyfrgelloedd JavaScript cod tartiad agored hefyd i mewn i'r cadwfar hon. Felly, os rydyn yn mochlio yn ôl i'r prif dudalen ac yn edrych ar yr prisiad o defnyddio y wefan hon, felly ar gyfer yr awduron ar gyfer pecynau gyhoedd neu gyda'r trydded cod tartiad agored, sef y cod tartiad ysgrifennydd dan y trydded agored, mae'r hyn yn rhad ac yn ddim, ond ar gyfer eraill, enghraifft fel yr creuwyr unigolyn neu'r cwmnïau neu carfennau sydd ddim yn angenrheidiol yn eisiau i cyfrannu ei chod tartiad fel cod tartiad agored, mae'r hyn yn costio $7 y mis. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i greu y pecyn i uwchlwytho ac wedyn dwi'n mynd i cofrestru i mewn ar yr wefan hon a chawn ni'n gweld sut mor llwyddiannus y fydd hyn. Yn gyntaf, mae angen i ni i cofrestru, ac felly dwi'n mynd i gwneud hyn drwy bwyso ar y botwm fan yma i llofnodi i mewn, neu uwch llofnodi fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i lenwi y blychau fan yma, ac wedyn i clicio ar yr blwch gwirio fan yma, ac wedyn y botwm i creu y cyfrif fan yma. Nawr, mae'n angen i dilysiadu neu gwiriadu yr gyfrinair, ac maen nhw'n wedi danfon yr intro gyfrinair i'r e-post, ac mae'n angen i ni i mewnbynnu yr intro gyfrinair ar bob llofnodiad. Felly, nawr dwi'n mynd i wirio fy e-post ar gyfer yr intro gyfrinair fan yma. A dyna ni, dwi'n wedi mewnbynnu ar intro gyfrinair ac nawr dwi'n wedi llofnodi i mewn yn llwyddiannus ar yr wefan npmjs.com. Felly nawr, os rydyn yn torchi i lawr, rydyn yn gallu gweld mae'r mwy na 2 filiwn o becynau, a dyma rhai ohonynt fan yma. Felly, y cam nesaf yw i creu y pecyn i gydymroi, sef i uwchlwytho i'r wefan, ac wedyn i gyfrannu gyda'r eraill fel y cod tartiad agored. Ar gyfer hyn, y gyntaf pecyn neu eddl
Mae gyda mi y syniad o creu rhyw fath o'r ffwythiant I dachwelyd amser ac hefyd y dyddiad cyfredol yn yr iaith Gymraeg. Felly ar gyfer hyn ar y foment dwi'n nawr ar fy bregell cartref yn y gythred cefndrefn Linux gyda'r dosbarthiad defion ac hefyd y rhyngwyneb graffig defnyddiwr KDE. Felly dwi'n mynd I creu yr pregell rhiant ar gyfer yr eddyliau yn yr iaith JavaScript ond yn enwedig ar gyfer y pecynau ar gyfer NPM. Felly dwi'n mynd I mewnbynnu y gorchymyn mkdir gwaglau a wedyn y enw o'r pregell sef NPM I creu pregell ac wedyn dwi'n mynd I symud mewn yno fe drwy'r mewnbynnu gorchymyn xd ac wedyn gwaglau yr enw o'r pregell newydd ac nawr dwi'n mynd I creu yr pecyn newydd ac ynglyn â'r enw ar gyfer y pecyn newydd mae hyn yn angen I fod yn unigryw ar yr cadwrfar NPM. Felly mae gyda mi y syniad o'r rhyw enw fel Cymraeg gysylltnod dyddiad UELSH gysylltnod DRTE. Felly os dwi'n yn archwilio ar gyfer yr enw hyn ar y wefan dwi'n yn gallu gwirio a ydy yr enw hyn wedi ei defnyddio o blaen fel hyn ac nac ydy ac wedyn beth am heb y gysylltnod ac nac ydy hefyd. Ond wedi dweud hyn os rydyn yn archwilio ar gyfer eddyl yn iaith arall, enghraifft os rydyn yn edrych fan yma'r mae'n tebyg nid ydy ei angenrheidiol ar gyfer yr eddyl I fod yn yr iaith Saesnig. Rydyn yn gallu rhoi enw Gymraeg hefyd. Felly ar gyfer yr enw o'r pecyn beth am rhywbeth fel dyddiad. Felly gyda'r dydym o pecynau gyda'r enw hwn rydyn yn gallu defnyddio yr enw dyddiad ar gyfer y pecyn hwn. Felly nawr dwi'n mynd I creu yr pregell ar gyfer yr eddyl gyda'r enw dyddiad fel hyn mkdir baglau ac wedyn yr enw dyddiad ac wedyn dwi'n mynd I fotio I mewn yno fe fel hyn. Nawr y cam nesaf yw I greu yr eddyl neu'r taflun neu'r pecyn ar gyfer yr dyddiad ac felly rydyn yn gallu gwneud hyn drwy rhedeg y gorchymyn NPM gyda'r diwylliad I gychwyneddio sef yr allwedd air ENET fel hyn NPM gwaglau ENET ac wedyn I pwysio lawr y botwm doddiad. Nawr mae'r meddalwedd wedi synhwyrio rydyn yn cyfredol yn yr pregell dyddiad ac mae'n awgrymu yr enw hwn ar gyfer yr enw o'r pecyn neu'r eddyl neu'r taflun ac rydyn yn gallu derbyn hyn trwy pwystio ar y botwm doddiad neu rydyn yn gallu mewn osod un arall ac dwi'n mynd I derbyn hyn ac hefyd nawr mae'r meddalwedd yn awgrymu y rhodegaeth 1 dydym ac dwi'n mynd I derbyn hyn ac nawr mae'n gofyn ar gyfer y disgrifiad o'r pecyn neu'r eddyl ac dwi'n mynd I mewnbynnu y disgrifiad fel hyn. Felly nawr mae'n dweud mae'r hwn yn cynnwys swyddogaethau perthynosol i'r gwrthrych dyddiad yn y gyfrwng Cymraeg ac dwi'n mynd I pwysio ar y botwm doddiad. Nawr mae'n awgrymu ar gyfer y prif ffeil ar gyfer y cod taddiad I fod yn minnegau.js ac dwi'n mynd I derbyn hyn.
ac ar gyfer y gorchymyn I brafholi swyddogaeth, dwi'n mynd I adael hyn yn wag ar y gyfamser, ac yr un peth hefyd ar gyfer y cadw'r far neu trysor far gyd, ac ynglyn at yr allwedd eriau yn yr abaperiant archwiliad, dwi'n mynd I mewnbynnu rhywbeth fel hyn. Nawr mae'n dweud dyddiad, ac wedyn Cymraeg, ac wedyn Cymraeg hefyd yn y Saesneg, ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwm doddiad, ac dwi'n mynd I mewnbynnu fy enw fel awdur, fel hyn. Ac nawr dwi'n mynd I pwyso ar y botwm doddiad. Ynglyn ar trydded ESC, mae'n dweud yn yr agwedd o'r swyddogaeth, mae'n cyfatebol i'r trydedau oddi wrth yr BSD, symlhawyd, ac hefyd yr MET, ond heb y iaith D angenrheidiol ar ôl yr arferiad Bern. A dyma'r amodau y trydded hon eu hunain. Mae'r hyn yn caniatáu y defnyddiad, yr alysgrifiad, yr amnediad, ac hefyd, neu hefyd, y dosbarthiad o'r meddylwedd hon ar gyfer unrhyw bwriad yn cynnwys neu heblaw unrhyw taliad. Ar yr amod mae'r hysbyseb hwn yn arddangos yn bwb alysgrifiadau. Mae'r meddylwedd hon yn ei chynnig fel y mae hi, heb unrhyw gwarantiad, neu'r arwaesogaeth, neu'r gorfodogaeth, neu'r dilysrwydd, neu'r arddel, neu'r bridw ar y rhanbarth o'r awdur, ac nid ydy'r awdur yn ddirwydwy yn yr achos o unrhyw archoll, neu difrod, neu niwed, ac ati. Felly dwi'n mynd I derbyn y trydded ESC trwy bwyso ar y botwm doddiad. A dyma'r manylion ynglyn â'r pecyn hwn, a ydy hyn yn iawn, ac dwi'n mynd I gytuno ydy trwy bwyso ar y botwm doddiad fel hyn. A dyna ni. Nawr, os rydyn yn rhestru yr cymwysiad o'r pregell fel hyn, dyma'r holl cymwysiad o'r pregell, ac nawr os rydyn yn cydadodi y cymwysiad union yn y ffeil pecyn.json fel hyn. A dyma'r cymwysiad, yr un peth fel arddangoswyd o'r blaen. Nawr, mae'n angen I greu yr prif ffeil o'r eddyl yma, sydd angen I fod gyda'r enw mynegau.js fel hyn. Felly dwi'n mynd I agor y ffeil trwy'r golygydd fel hyn. Nawr, union yn yr ffeil yma, dwi'n mynd I allforio yr prif ffwythiant ar gyfer yr pecyn neu'r eddyl hwn trwy defnyddio'r gorchrych ar gyfer yr meddolyn fel hyn. Yn gyntaf, mae angen I mewnbynnu y arwydd ar gyfer y meddolyn, ac wedyn llwybrydd fodd ar gyfer yr allforio. Ac mae hyn yn cyfartalu i'r ffwythiant, ac rydyn gallu rhoi yr enw fel dyddiad. Ac fan yma, rydyn gallu dim ond dychwelyd y llinell ar gyfer yr amser a'r dyddiad yn cyfredol, ond yn y cyfrwng Cymraeg fel hyn. Nawr, union yn y ffwythiant dyddiad, a gyda ni, yr cod sydd yn gyntaf, mae'n creu y gorchrych ar gyfer y dyddiad gyda'r enw DT, ac wedyn
Mae'n cyrchu llinell oddi wrth gwrchu hwn, ac mae'r hyn yn cynnwys y dyddiad yn amwell yn yr iaith Saesneg, gyda'r tafyriadau o'r dyddiau ac hefyd yr enw o'r misoedd fel MONTUE, UED ar gyfer dyddiau ac hefyd JANFEB, MAR ac ati ar gyfer misoedd. Felly, beth sy'n digwydd yw wedi cyrchu yr llinell oddi wrth y gwrchu JavaScript ar gyfer y dyddiad ac yn defnyddio yr mynegiadau rheolaidd gyda'r rhywbeth ffordd i alasodi yr enwau talfyrwyd hyn oddi wrth y Saesneg i'r Cymraeg, ac wedyn yn y diwedd rydyn yn dychwelyd yr un ambiwolyn gyda'r llinell, gyda'r amnewidiadau. Felly os rydyn nawr yn ychydig y ffeil ac nawr os rydyn yn ychydig y ffeil ac nawr rydyn yn gallu creu rhyw fath o'r cod tarddiad i galw ar yr ffwythiant hyn fel hyn. Dwi'n mynd i creu y ffeil gyda'r enw profi fel hyn. Wedyn dwi'n mynd i creu yr ambiwolyn gyda enghraifft yr enw obj1 fel hyn. Nawr dwi'n mynd i wneud yr ambiwolyn neu'r gwrchu obj1 i gyfartalu gyda'r gwrchu dychwelyd oddi wrth yr gorchymyn neu ffwythiant i erfyn ar gyfer yr ffail fan yma sydd yr ffail mynegau.js yn yr un tegell cyfredol, ac wedyn dwi'n mynd i allfynnu ar yr rhwylifwrdd yr allfyniad o'r gwrchu sef gyda'r enw obj1, ac oherwydd os rydyn yn atgoffa hunain yn yr ffail mynegau.js rydyn yn allforio fel modolyn y ffwythiant. Felly mae'n angen i ni i atodi yr crwn cronfachau ar ôl yr enw o'r ambiwolyn neu gwrchu obj1 fel hyn. Felly nawr os rydyn yn ychydig y ffail ac nawr os rydyn yn mewnbynnu y gorchymyn i galw ar yr meddalwedd nod i rhedeg yr ffail hwn sef profi.js, wel, beth sy'n digwydd? Cawn ni'n gweld. A dyna ni, mae'n gweithio. Nawr mae'r ffwythiant yn dychwelyd y llinell ar gyfer y amser ac hefyd y dyddiad gyda'r enwau o'r dyddiau a'r misoedd wedi eu talfyru yn y gyfrwng Gymraeg. Felly, wedi prawfholi hyn, dwi'n meddwl mae hyn yn barod ar gyfer uwchlwythiad. Ar gyfer hyn, mae angen i mewn llofnodi i mewn i'r wefan npmjs.com oddi wrth yr llinell gorchymyn sef yn derbynell, ac rydyn ni wedi creu yr cyfrif. Felly, i fewn llofnodi, mae angen i ni i mewnbynnu yr gorchymyn npm, ac wedyn gyda'r diwylliad i mewn llofnodi, sef LOGEN fel hyn. Ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr enw defnyddiwr fel hyn. Ac wedyn cyfrinair fel hyn. Ac wedyn yr e-bost fel hyn. Ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr unrhyw cyfrinair sydd wedi ei danfon i'r e-bost fel hyn. Nawr, rydyn ni wedi mewn llofnodi yn llwyddiannus i mewn
i'r wefan, na'r oherwydd rydyn ni'n wedi prawfholi yr strategaeth rydyn ni'n gallu cyhoeddi yr pecyn yma sef dyddiad, ac ar gyfer hyn rydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn npm gyda'r dewisiad i gyhoeddi fel hyn, npm gwagliau, ac wedyn p-u-b-l-e-s-h fel hyn, ac wedyn doddiad. A dyna ni, maen nhw wedi gyhoeddwyd i'r wefan. Nawr ar yr ochr dde ar y wefan, os ydyn ni'n clicio ar yr eicon ar gyfer y defnyddiwr, ac wedyn i dewis yr pecyn neu. A dyma fe, dyma'r pecyn dim ond nawr wedi ei cyhoeddwyd. Nawr os ydyn yn dewis e fel hyn, nawr mae angen i ychwanegu rhyw fath o ffeil ar gyfer y gwybodaeth, ac hefyd os ydyn yn llawfeddo ar yr botwm fan yma, ydyn yn gallu profi mas yr pecyn hwn trwy'r sybyn rhedeg fel hyn. Ac felly, fan yma rydyn yn gallu ychwanegu y cod fel i allbynnu ar yr rhwylifordd, yr allbyniad o'r ffythiant fel hyn, yr un peth fel o'r blaen yn yr ffeil profi.js. A dyma'r allbyniad. Felly mae'n yn gweithio yn llwyddiannus hefyd ar y sybyn rhedeg ar y wefan. Nawr, y peth nesaf i wneud yw i creu yr ffeil darllenwch fi i gynnwys y gwybodaeth ynglyn â'r pecyn hwn. Felly yn yr pregell cyfredol dwi'n mynd i agor y ffeil fel hyn, darllenwch fi yn y prif lythrennau .md, ac mae'r fach lythrennau yn cynrychioli y geiriau i nodwyd i lawr, ac mae'n galw nodwyd i lawr achos mae'n defnyddio ffyrdd o'r ffurfiodaethu yr destun sydd yn ychydig yn fwy brin neu arbedus na'r HTML. Felly fan yma ar y wefan ar yr ochr dde, mae gyda ni yr tudalen sydd yn arddangos yr cystrawennau sylfaenol ar gyfer yr nodwyd i lawr. Enghraifft, os ydyn ni eisiau yr gwastatllun o'r peniad i fod yn gwastatllun 3 fel hyn, mae'n angen i defnyddio yr triphlyg hunch neu stwnch fel hyn. Wedyn, os ydyn ni eisiau i mynosod yr stoncyn neu'r ystanc neu'r ardal ar gyfer yr cod tarddiad, ydyn ni'n gallu defnyddio y triphlyg ac yn drom fel hyn, neu y triphlyg tilde fel hyn. A dyna ni. Nawr mae angen i ni i achub y ffeil. Ac wedyn, mae angen i ni i cynyddu yr dodagaeth hefyd trwy'r golygu yr ffeil gyda'r enw pecyn.json fel hyn, ac i cynyddu gyda'r gwerth o 1 oddi wrth yr cyhoeddiad olaf fel hyn. Ac mae'n angen i agoffa hynna'n pan ydyn yn cyhoeddi i fyny i'r npm. Mae'n yn cyhoeddi yr ffeiliau i gyd yn yr pregell cyfredol. Felly mae'n angen i cadarnhau does dim unrhyw ffeil sydd ddim yn hollol angenrheidiol ar gyfer y pecyn. Nawr y cam nesaf yw i mewnbynnu y gorchymyn i gyhoeddi fel hyn.
A dyna ni. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r dudalen o'r eddil, ac yn datblygu dudalen, nawr mae gyda ni y strategaeth diweddwyd, a nawr mae gyda ni yr gwybodaeth hefyd. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.